Meir en 200 féllu í sjálfsmorðssprengjuárásum á Sri Lanka í dag. Yfirvöld í landinu höfðu verið vöruð við yfirvofandi árás. Meðalverð á bensínlítra hér á landi hefur ekki verið hærra í 5 ár. Miklar verðsveiflur hafa einkennt eldsneytismarkaðinn á undanförnum misserum. Grínistinn Vladimír Zelenský verður næsti forseti Úkraínu. Hann sigraði sitjandi forseta með yfirburðum samkvæmt útgönguspám. Mikið tjón var þegar eldur kviknaði í bílakjallara við hús á vegum öryrkjabandalagsins í Reykjavík í morgun. Slökkviliðið náði að slökkva eldinn á klukkutíma en reykur skemmdi mikið á skömmum tíma. Frans Páfi hvatti heimsbyggðina til að gleyma ekki þjáningum sýrlensku þjóðarinnar í páskapredikun sinni í morgun. Biskup Íslands gerði loftslagsmál að umtalsefni í sinni predikun. Komið sæl og gleðilega páska. 8 hafa verið handteknir í tengslu við röð sprengjuárása á hótel og kirkjur á Sri Lanka í morgun. Minnst 207 eru látin og 1500 særðust. Yfirvöld á Sri Lanka höfðu fengið upplýsingar fyrir nokkrum dögum að hryðjuverkaárásir gætu verið yfirvofandi. Rétt fyrir 9 að morgni að staðartíma skóku sprengingar 3 kirkjur í 3 borgum og 3 lúxushótel í höfuðborginni Colombo. Yfirvöld segja sjálfsmorðssprengjumenn hafa verið að verki. Síðar daginn sprengdu 2 menn sig í loft upp í höfuðborginni á flótta undan lögreglu. Kirkjurnar 3 voru þétt setnar enda voru páskamessur að hefjast. Að minnstakosti 27 erlendir ríkisborgarar eru meðal hinna látnu. Utanríkisráðuneytið telur að allir Íslendingar staddir í landinu séu heilir á húfi. Stana kýpek að udaðsan etivu pipirímnisa, jívitahárni vú síludenáta, saha ónge pálöla síludenáta mat rajövenuinn amma kannagátuva prakásakaranta kemut. Mér síðuvím ratet, evagim ratet ártikjat, astávara kýrími barapatala tattvjaklesa maðakínu. Enginn hefur lýst yfir ábyrð en stjórnvöld segja trúaröfgamenn hafa verið að verki. Þeir handteknu eru innlendir. Sri Lankabúar eru tæpar 22 miljónir. Meiri hluti landsmanna eru búddistar en 12% hindúar, 10% múslimar og 6% kristnir. Á blaðamannafundi sagði forsætisráðherra landsins að yfirvöldum hefðu borist ábendingar yfirvofandi hryðjuverk en ekkert hefði verið að gert. Útgöngubann var sett á þegar kvöldaði og lokað fyrir samfélagsmiðla til að koma í veg fyrir útbreiðslu falsfrétta, en stjórnvöldum mikið í mun að koma í veg fyrir að þetta verði kveikja frekari átaka. Þetta eru mestu blóðsúthellingar á Sri Lanka frá lokum borgarastyrjaldar 2009. During the 30 years of civil war, we had lots of explosions in Colombo. We are used to our airport getting blown up and the central banks, things like that. But it's been a 10 years of peace and we got used to that. So that's why it's really surprising and shocking. Eldsneytisverð hefur ekki verið hærra í 5 ár og munar nú 35 krónum á hæsta og lægsta verði á bensínlítra á höfuðborgarsvæðinu. Árið 2017 hækkaði eða lækkaði bensínverð meira en 100 sinnum. Meðalverð á bensínlítra hefur ekki verið hærra hér á landi frá 2014, samkvæmt tölum gasvaktarinnar. Tvennt ráðandi hér á landi í þróun eldsneytisverðs, heimsmarkaðsverð á olíu og gengi íslensku krónunar. Formaður félags íslenskra bifreiðeigenda segir að ýmislegt annað skipti líka máli. En á móti kemur að samkeppni á markaðnum hefur aukist og við sjáum að það mjög breytileg verð og til að mynda hérna á höfuðborgarsvæðinu þá munurinn á hæsta og lægsta verði yfir 35 krónur og þannig að það svona jákvætt í sjálfu sér, það eru ekki samkeppni hvað það snertir og núna komin svona fleiri leikendur inn á sviðið og svo vitum við það að margir að fá afsláttartilboð alls konar, bæði fyrirtæki, einhverjum tilvikum einstaklingar og rekstraraðilar líka, þannig að það svona aðeins meiri dýnamík á markanum, en verðið hátt. Árið 2010 skreið verðið yfir 200 krónur á lítra og var hæst árið 2012 þegar það var 266 krónur. Það fór svo lækkandi á ný og var árið 2016 komið niður í 204 krónur. Í fyrra fór það aftur hækkandi og í vikunni var það 234 krónur, tala sem sást síðast á haustmánuðum 2014.
Árið 2015 breyttist bensínverðið 11 sinnum. Árið 2016 breyttist það hins vegar 75 sinnum, en aldrei stórvægilega. Árið 2017 breyttist verðið 103 sinnum og það ár opnaði Costco útibú á Íslandi. Í fyrra breyttist verðið 73 sinnum og það sem af ári hefur það breyst 41 sinni. Runólfur telur alveg ljóst að þessar öru breytingar geti hvorki verið hagkvæmar né talist eðlilegir viðskiptahættir. Nei og líka, þetta getur líka rugla neytendur í rýminu þannig að fólk bara einhvern veginn hættir að fylgjast eins vel með. Þannig að, en það ósköp eðlilegt að verði breytist ef heimsmarkaðsverð að breytast, ef gengi bandaríkjadals að breytast og svo framvegis. Svo það bara aukinn skjálft á markanum og menn eru tilbúnir að vera samkeppnishæfari og eru þó að breyta verðum örar af því að þeir verða varir við það ef neytendur að snúa sér annað. Atli Heimir Sveinsson tónskáld lést í gær, áttræður að aldri. Hann var í hópi ástsælustu tónskálda þjóðarinnar. Atli Heimir fæddist í Reykjavík 21. september árið 1938, sonur hjónanna Kristínar Guðmundsdóttur og Sveins Þórðarsonar. Hann var einn af upphafsmönnum nútíma tónlistar á Íslandi og jafnvígur á alla tegund tónlistar. Eftir hann liggur mikill fjöldi tónverka, þar á meðal 10 einleikskonsertar, 6 symfóníur, auk fjölda einleiks- og kammerverka. Hann samdi 5 óperur, þar með talið Silkitrommuna sem var frumsýnd í Þjóðleikhúsinu árið 1980 og sjónvarpsóperuna Vikivaki sem var sýnd samtímis öll Norðurlönd. Það ákaflega gaman að fá ykkur á góðar viðtökur og það kannski ekki alltaf gaman að fá mjög vondar viðtökur. En menn mega bara ekki láta þetta hafa alltaf mikil áhrif á sig. Menn þurfa að hafa sinn kompás í lagi og ekki kvika frá sinni stefnu og halda áfram. Í velgengni og mótlæti. Þannig verður lífsvöld til og þannig verður menningin til. Atli hlaut fjölmargar viðurkenningar fyrir störf sín, þar á meðal tónskáldaverðlaun Norðurlandaráðs, fyrstur Íslendinga. Hann var formaður Tónskáldafélags Íslands árabil og einnig formaður Norræna tónskáldaráðsins. Hann skipulaði tónlistarhátíðir á borði Myrka músíkdaga sem hann stofnaði árið 1980. Sif Siguradóttir eiginkona Atla lést árið 2018. Atli lætur eftir sig 2 uppkomna syni og 7 barnabörn. Grínistinn Vladimír Zelenský vann öruggan sigur í seinni umferð forsetakosninga í Úkraínu í dag samkvæmt útgöngu spám. Hann fékk rúmlega 73% atkvæða og hefur sitjandi forseti Petro Poroshenko játað sig sigraðan. Zelenský var glaðbeittur á kjörstað í morgun enda var honum spáð öruggum sigri í flestum könnunum. Mót frambjóðandinn Petro Poroshenko fór hins vegar í messu og bað fyrir framtíð sinni og Úkraínu. Það dugði þó ekki til. Úrslitin urðu líkt og spáð hafði verið í könnunum og eftir birtingu útgönguspár játaði Poroshenko sig sigraðan. 5 ára forsetatíð hans hefur markast af átökum við aðskilnaðar sinna, efnahagsörðugleikum og spillingu í stjórnmála og viðskiptalífi. Margir kjósendur vildu því reyna eitthvað allt annað, grínistan Zelenský, sem óreyndur í pólitík en þekktur fyrir að leika forseta Úkraínu í gamanþáttum í sjónvarpi. Stefnumál hans þykja fremur óljós, önnur en þau að breyta hinu ríkjandi kerfi. Zelenský hefur sérstaklega notið stuðnings yngra fólks en þó alls ekki einungis. Вже надоїло це все. А так може і зміниться що-небудь. Надо молодих, щоб ставили. Президентам і все. Може і зміниться щось. Lokatölur eiga að liggja fyrir í kvöld. Samtök verslunar og þjónustu hafa miklar áhyggjur á boðum verðhækkunum fyrirtækja og telja réttara að hagræða í rekstri. Framkvæmdastjóri Samtök atvinnulífsins segir hækkanir vinna gegn megin markmiði kjarasamninganna. Í gær var greint frá því að nokkur fyrirtæki hafa nú þegar sagst ætla að grípa til verðhækkana ef ný undirritaðir kjarasamningar verða samþykktir.
Forystumenn verkalýðshreyfinganna segja að viðhorf fyrirtækjanna ógni kjarasamningum þar sem í þeim sé endurskoðunar ákvæði að kaupmáttur sé tryggður. Það má nú vænta þess að þeir aðilar við samningaborðið hafi búist við að einhver fyrirtæki gætu eða ættu í erfileikum með að takast á við kjarasamningana og þær hækkanir sem þeim fylgja. En það sem kannski veldur okkur áhyggjum er hversu hratt eða snemma þessar yfirlýsingar koma fram í kjölfar undirritunar kjarasamninga. Þá segir Benedikt að heilt yfir ættu fyrirtæki að ráða við launahækkanirnar en það hafi það verið niðurstaða kjaraviðræðna. Við höfum hvatt menn til að horfa á heildarmyndina og hafa endamarkmiði í huga og horfa fyrst og fremst inn á við áður en menn taka ákvarðanir það að ráðast í einhverju verðhækkanir. Halldór Benjamín segir að verðhækkanirnar vinni gegn megin markmiði samninganna. Ég myndi leggja áherslu á að fyrirtækin reyni að finna aðrar leiðir til þess að mæta þessum kjarasamningum en með því að fara í verðhækkanir. Það vinnur byggt gegn þessu yfirlýsta markmiði kjarasamningana sem bæði verkalýðshreyfingin og atvinnurekendur voru sammála um. Mikið tjón varð í bílakjallara fjölbýlishús í Fossvogi í morgun þegar eldur kviknaði dekkjahaug og rusli. Íbúar hússins eru flestir með fötlun og geyma margir hverjir farartæki sín í kjallaranum. Allt slökkvilið höfuðborgarsvæðisins var kallað að sléttuvegi 7 klukkan 10 í morgun. Svartir reykbólstrar streymdu upp úr loftræsti opum bílakjallara og ljóst var að töluverður eldur var í rýminu. Kjallarahurðin var brotin upp og reykkafarar fóru inn í pörum til að finna eldsupptök. Eftir nokkra skoðun hjá reykköfurum sem þurftu að fikra sig með fram veggjum í myrkum reyknum kom í ljós að eldurinn var í haug af rusli og dekkjum inn í horni kjallarans. Þetta gekk mjög vel. Við náðum að klára þetta verkefni á cirka klukkutíma. Þó að það hafi litið mjög illa út við upphaf eldsins. Kjallarinn var mannlaus og engan sakaði. Slökkviliðinu tókst að koma í veg fyrir að reykurinn bærist inn í stigaganga hússins sem á vegum Öryrkjabandalagsins og eru flestir íbúar þess með fötlun. Á annan tug farartækja eru í kjallaranum. Það mikið tjón í bílageyslunni. Þeir eru margir bílar sem eru farartæki þessa fólks og það getur þá ekki farið sína ferða og þannig að þetta mikið tjón. Hádegi var slökkvistarfi og reykræstun formlega lokið og rannsókn lögreglu hófst. Nú hefur slökkvilið höfuðborgarsvæðisins afhent lögreglunni vettvanginn og tæknideild lögreglunar er núna ný farin inn í kjallaran til þess að skoða eldsupptök. Og það er skammt stórra högga á milli hjá páskavakt slökkviliðsins en slökkvistarfi í Dalshrauni í Hafnarfirði stóð fram á kvöld í gær. Við hugum alltaf að fara heim bara í nótt og leggja okkur og svo komum við bara aftur endur nærð á vaktina og þannig er bara þessi vinna. Tæknideild lögreglunar hélt áfram skoðun sinni í Dalshrauni í dag, menn eldsupptök er enn ókunn. Rannsókn var líka framhaldið við sléttuveg fram eftir degi. Biskup Íslands gerði loftslagsmál og umtalsefni í páskapredikun sinni. Hún segir að loftslagsbreytingar séu staðreynd og þær hafi áhrif á allt líf á jörðinni. Séra Agnes M. Sigurðardóttir flutti páskapredikun sína í dómkirkjunni í morgun. Hún ræddi meðal annars eldsvoðan í Notre Dame dómkirkjunni í París á dögunum, en það voru þó loftslagsmálin sem voru biskup hugleiknust. Dauðin ógnar jörðin okkar, þeirri einu sem við höfum. Nú er innuð hörðum höndum að því að hún rísi upp aftur til lífsins. Hún vitnaði í sjónvarpsmanninn David Attenborough sem hefur varað við óafturkræfum skaða á náttúrunni. En það sé þó enn von. Nú er komið að siðferðinu, hugarfarinu, lífsstefnunni. Það er komið að því að við jarðarbúar verðum að breyta lífsstíl. Þá vék biskup einni máli sínu að hinni sænsku Gretu Thunberg, 16 ára stúlku sem hefur gagnrýnt leiðtoga heimsins fyrir aðgerðaleysi í loftslagsmálum. Hvað er nauðsynlegt? Hvað er gagnlegt? Hvað eru forgangsverkefni? Við höfum eflaust mismunandi skoðunar á því, en loftslagsbreytingarnar eru aðeins eitt svar. Þær eru staðreynd og eru farnar að hafa áhrif á allt líf á jörðinni, líka hér á landi. Og Frans Páfi hvatti þjóðir heims til að binda enda á átökin í Sýrlandi, svo sýrlenskir flóttamenn geti snúið aftur til síns heima. Þetta gerði hann í árlegri páskapredikun sinni af svölum Péturskirkjunar í Róm í morgun. Tugþúsundir flyktust á Péturstorgið til að hlýða á páskamessu Páfa. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Að messu lokinni og bifreið Páfa Torgið við fögnuð viðstaddra.
Páfi flutti sig á svalir Péturskirkjunar þaðan sem hann flutti páskaávarp sitt til borgarinnar og heimsbyðarinnar Urbi et Orbi. Hann harmaði stríðsátökum víða veröld og hvatti heimsbyðina til að gleyma ekki þjáningum sýrlensku þjóðarinnar. E invece il momento di rinnovare l'impegno per una soluzione politica che risponda alle giuste aspirazioni di libertà, di pace, di giustizia, che affronti la crisi umanitaria e favorisca il rientro sicuro delle sfollati. Þá harmaði hann hryðjuverkin á Sri Lanka. Desidero manifestare la mia affettuosa vicinanza alla comunità cristiana colpita mentre era raccolta in preghiera e a tutte le vittime del così crudele violenza. Losun gróðurhúsalofttegunda jókst rúm 2% hér á landi á milli áranna 2016 og 2017 þrátt fyrir aðgerðir til að stemma stigu við henni. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu umhverfisstofnunar. Sviðstjóri hjá stofnunni segir niðurstöðurnar vonbrigði þótt búast hafi mátt við þeim. Þetta eru auðvitað ekki niðurstöðurnar sem við myndum gjarnan vilja sjá. Við viljum auðvitað sjá að þessar tölur fari niður. Og það vilja allir. Það er samt verið að grípa til aðgerða núna sem að við berum fulla væntingar til þess að muni skila árangri á næstu árum. Elva segir að stór hluti losunarinnar sé vegna neyslu og fjölgunar ferðamanna. Hún hefði vilja sjá meiri breytingar á neyslumynstri. Ég leyfi mér að vera bjartsýn og segja að það muni breytast á næstu árum miðað við þá miklu umfjöllun sem bara í gangi í samfélaginu þessi máli í dag. Mönnum blöskrar hversu mikil losun frá okkar lífstíl og hversu hratt við neytum og hversu stutt við notum það sem við kaupum. Þetta alvarleg staða. Við munum þurfa að taka þessi verkefni alvarlega og ég tel okkur vera að gera það. Hún bendir á að skjótasta og árangursríkasta aðferðin við að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda sem fjölgun rafbíla og orkuskipti. Þetta samhangandi keðja aðgerða. Það myndi skipta mjög miklu máli að vera með góðan niðurgreiðslur og gera í rauninni ívilnanir fyrir rafbíla mjög þægilegar. Við séum til þessi Noregi, þar hefur rafbílavæðingin verið mjög hröð og það mikil fylgni á milli aðgerða sem stjórnvöld grípa til í þessum málum og bara vinsælda rafbíla á markaði. Þannig að það myndi klárlega geta hjálpað. Hestar eru sjaldséð sjón í farþegalestum. Breski smáhesturinn Digby var á ferðinni neðanjarðarlestakerfið Newcastle á dögunum en það var hluti af þjálfun hans sem blindrahests. Hundar eru ekki einu dýrin sem geta liðsynt blindum og sjónskertum. Digby, tæplega tveggja vetra smáhestur frá Newcastle, í þjálfun sem blindrahestur og í þeirri þjálfun felst meðal annars að ferðast með lest. Because he's going to go and live with a lady in London, Helena, and she goes on the tubes and everything. So I chose the North East for his first tube journeys, which is a really good start for his education. Helena óskaði eftir hesti frekar en hundi þar sem hestar lifa jafnan lengur. Það getur þó verið nokkuð flóknara að eiga blindra hest en hund meðal annars í almenningssamgöngum. Getting him used to noise, people, turnstiles, buttons, lifts, everything, a movement of the trains and everything, and giving him the confidence and he's absolutely shown it 1000%. Digby vandist lestarferðum fljótt og örugglega og ætti því að pluma sig ágætlega í neðanjarðarlestum Lunduna. We've been riding the metro and we've done 10 stops and underground and overground and it's been an amazing experience. As you can see, Digby is very well chilled. He's absolutely tired. He's loved the experience. So have I. Og þá veri. Vaxandi norðaustan átt í kvöld með rigningu eða slyddu á austanverðu landinu en yfirleitt þurrt vestan til. Norðlæg átt, gola eða kaldi norðan til á morgun, smájél og fremur svalt en hægari vindur og stöku skúri syðra og hiti nálægt 10 stigum þar sem best lætur. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer betur yfir þetta að loknum íþróttum en það Haukur Harðarson sem sér þar í kvöld. Gylfi Þór Sigurðsson var allt í öllu þegar Everton burstaði Manchester United í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Það var búið upp á spennutrillið þegar Valur og Afturölding mættust í áttaleið og slutnum úrvalsdeildar karla í handbolta á Hlíðarenda í gærkvöld. Og sérstök staða komin upp í umspilisleikjum laust sæti í úrvalsdeildinni í handbolta. Ekki vitað hvenær hægt verður að klára keppnina. Og þá skulum við renna við það sem var helst í þessum fréttatíma. En meir en 200 féllu í sjálfsmorðsprengju árásum á Sri Lanka í dag. Yfirvöld í landinu höfðu verið vöruð við yfirvofandi árás.
Meðalverð á bensínlítra hér á landi hefur ekki verið hærra í 5 ár. Miklar verðsveiflur hafa einkennt eldsneytismarkaðinn á undanförnum misserum. Grínistinn Vladimír Zelenský verður næsti forseti Úkraínu. Hann sigraði sitjandi forseta með yfirburðum samkvæmt útgönguspám. Mikið tjón var þegar eldur kviknaði bílakjallara við hús á vegum Öryrkjabandalagsins í Reykjavík í morgun. Slökkvilið náði slökkva eldinn á klukkutíma en reykur skemmdi mikið á skömmum tíma. Frans Páfi hvatti heimsbyggðina til að gleyma ekki þjáningum sýrlensku þjóðarinnar í páskapredikun sinni í morgun. Biskup Íslands gerir loftslagsmál að umtalsefni í sinni predikunni. Þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu tíðindi má allt finna á vefnum rúv.is. Við þökkum ykkur samfylgdina sem efir þessum degi hafið það gott og verið sæl. Á rúv í